Дорогие жители Нюрбинского района, сегодня 9 часов вечера мы провели экстренное оперативное совещание оперативного штаба Нюрбинского района. Из отобранных 7 числа этого года 13 анализов, вот вчера было подтверждено один анализ положительный, это ребенок 1 год и 2 месяца. Сегодня вечером по телефону с лаборатории города Якутска нам предварительно передали, что 6 анализов предварительно положительные. Вот поэтому на сегодняшний день мы считаем, что в Нюрбинском районе в данное время 7 положительных анализов. Это дети, 4 детей, это от 3 месяцев до 8 лет и взрослые. Все 7 человек в данное время помещены в инфекционное отделение Нюрбинской больницы. Обслуживает там один врач и 4 средних медицинских персонала. Мы сейчас будем проводить работу по выявлению контактных лиц. В данное время по списку Роспотребнадзора у нас контактных лиц 68. Сегодня утром мы отобрали пробу у 58 лиц и после обеда отправили в город Якутск. Я думаю, завтра, послезавтра будут известны вот эти пробы. Сегодня в оперативном совещании я дал поручение главам наслегов, главе города Нюрба усилить работу по мониторингу, по выезду, въезду в поселение. Также дал задание, поручение Центра поддержки предпринимательского по Нюрбинскому району, чтобы они отработали, предоставили завтра утвержденный план проверок по торговым объектам, помещениям, по нашим магазинам. Пользуясь случаем, я обращаюсь к предпринимателям, учредителям торговых объектов соблюсти санитарно-эпидемиологические требования. С завтрашнего дня будут проводиться ежедневные проверки из числа представителей администрации города Нюрба поселений, также административной комиссии при администрации Нюрбинского района из числа работников Центра поддержки предпринимательства. Сегодня по предписанию руководителя Роспотребнадзора по Нюрбинскому району было переведены на карантин хирургическое и детское отделение нашего Центральной районной больницы. С завтрашнего дня на базе Антоновской участковой больницы открывается обсерваторное отделение. Там будут приниматься первичные больные. Сегодня вечером на связь выходила заместитель руководителя Республиканского оперативного штаба, заместитель председателя правительства республики, нашей республики Ольга Валерьевна Балавкина. Она проконсультировала нас, как будем мы действовать дальше. Так что я, пользуясь случаем, от населения Нюрбинского района выражаю благодарность Ольге Валерьевне за оперативность, за чуткость и за дельные консультации. Күндү биир дойдулаахтарым, Ньурба улууһун олохтоохторо, бастатан туран ити бүгүн киэһэ телефонунан алта предварительный положительный результат бар диэн биһиэхэ эттилэр. Онон бүгүҥҥү күн туругунан Ньурба оройуонугар биһиги бу оперативный штаб быһаарытынан сэттэ положительный результаттаах ыарыһах баар диэн бэлиэтиибит. Сэттэ киһи билигин бары биһиги инфекционнай отделениебытыгар киирдилэр. Онно биир врач уонна түөрт орто медицинскэй персонал кинилэри көрөр-истэр, эмтиир. Билигин буоллааттан биһиги оперативный штаб решениетынан Роспотребнадзор уонна биһиги медиктарбыт уонна дьаһалта үлэһиттэрэ, оперативнай штаб чилиэттэриттэн биһиги бу контактаах дьоннору булааһыҥҥа күүскэ үлэлэһиэхтээхпит, кимниин алтыспыттарын. Уонна оттон бу ханнык эрэ бириэмэҕэ быадьыбыт кини дьону кытта алтыспыт, көрсүбүт дьоннор билигин оттон бэйэлэрин туруктарын көрүнүөхтээхтэр уонна оттон хасыҥҥаттан самоизоляция барыахтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥэ сарсыарда биһиги биэһэн аҕыс киһиттэн проба ылбыппыт. Бу буоллаҕына сэттэ положительный результат дьоннору кытта алтыспыт дьоннору диэн сабаҕалаан биһи ылан турабыт уонна эбиэттэн киһи Дьокуускай куоракка ыытан турабыт. Онон буоллаҕына бу биэһэн аҕыс киһи аналиһа кэккэ күннэргэ хассын да өйүн ду Дьокуускай куораттан кэлиэҕэ. Биһиги оччоҕуна биһи онно эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Уонна отто бастатан туран, биһиги билигин бастакы хорукпут диэн бу ыарыы Ньурба улууһугар тарҕамматын. Дөссө барбатын курдук туһугар биһиги үлэлиэхтээхпит, бары быраабыланы тутуһуохтаахпыт. Нэһилиэк, куорат салалтатыгар этилиннэ бүгүҥҥү мунньахха дөссө күүскэ ирдэбили күүһүрдэргэ, масочнай режимы, перчаткалаах сылдьааһыны, бу бесконтактнай термометрынан сарсыарда үлэҕэ кэлэр дьону бэрэбиэркэлээһинтэн саҕалаан уонна кыратык даҕаны тумуулаабыт бээтин бу доруобуйатын көрүнэн ыалдьыбыт да буоллаҕына, тумуулаабыт буоллаҕына үлэлэригэр кэлбэт курдук дьаһаныахтарын биһиги бүгүн эмиэ тэрилтэ салааччыта эттээтибит. Билигин оттон бастатан туран куттал баар, бу ыары Ньурба улууһа тарҕана хааллын диэн. Ол иһин биһиги буолла туох баар миэрэни билигин күүһүрдүөхтээхпит, онон сөптөөхтүк уонна табатык өйдүөхтээхпит. Бу биһиги оперативный штаб уонна нэһилиэк уонна куорат салалтатара буолбакка, медиктар буолбакка эрэ бары Ньурба улууһун олохтоохторо бу ыарыы Ньурба улууһугар тарҕамматыгар бары бииргэ буолуохтаахпыт. Туох баар санитарнай эпидемиологическай требованиены тутуһуохтаахпыт уонна бары бииргэ бу ыарыы Ньурба улууһугар тохтууругар үлэлиэххэйиҥ, быраабыланы тутуһуоххайыҥ, оҕолорбутун көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ.